Grabe talagang hirap kang pagbiyahe kang dekada 90. Grabing hanlas kang tinampo. Super laboy pa. Kung nahiling mo yan, dawa dito, hirap na hirap. Uy, tinulak na sana. Oh, si Manay. Uy, nahungkang. Bata masaod pa yan sa banwa. Ilingon ta daw sa replay, tabaka nakadoon. Ay, dahil talaga nagdaros-dos. Garo mo sana nagpadaros-dos sa dapdap. Dapat ang sinulot ni Manay na Bado, itong may spike. Paber daw, tatis tingon taman daw ining trakong talagang makakatukad. Ay, grabe ang kayas kang gulong. Garo na hihirapan, garo na makakaantos. Lingon ta daw. Uy, tauto na. Nag-aatras na. Ay, delikado yan. Uy, nag-aadudos pati. Delikado pang tumama duman sa sarong truck. Maray nga ning stop bolt akong day. Hulog sinda pareho sa kali. Mayo day ni nagsuron duman sa advice ni Tino na garakodan ning kadina ang gulong kangaring magkapit dyan sa tinampo. Uyan pa may bus pa bata si Papay John ken ang driver ano daw kung makadiretso. Ops intero bagang nagbalagbag. Ay hago pong pati garotong nakamotor. Ito matibay pala mag-drive si Papay John. Kaso si Bordigot simplang man.